Pri, alum kơkuh kơ jih jang met khua ƀom tuan ƀôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Snăn tơ anai kâo čang blŭ ƀiă kơ tơlơi kơnuk kơna Mi ñu tuyên ngôn của Liên Hiệp Quốc về quyền của các dân tộc bản địa. Hlăm anăn 143 quốc gia ủng hộ tuyên ngôn của Liên Hiệp Quốc về quyền của các dân tộc bản địa. Hlăm anăn drei ƀuh lĕ ñu mâo tŭm 43 nước. Anai hĭn msĕ si kơnuk kơna Mi, Liên Hiệp Quốc, si ngă ñu công nhận leh anăk Đêga drei tơ ala čar Dap Ngư, Việt Nam. Hlăm anăn mâo Khmer Krom, Champa, leh Tây Nguyên drei. Ƀiădah anai tơguan kơnơ̆ng phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ký công nhận drei jing boh lăn. Ƀiădah anai hĭn msĕ si anăk Đêga drei kơ ala čar Dap Ngư, phung mă bruă kơ kơnuk kơna Cộng sản, hưp kơ ham kơ bruă kơ khua, leh anăn chống phá kơ lăn čar anăk Đêga drei lač mâo mâo djŏ ôh. Ƀu mâo ôh ñu pia dân tộc bản địa. Hlăm anăn dân tộc ñu pia anăn thổ địa hĕ. Rải rác đôč. Hlăm anăn Y Thông ñu lač mâo mâo kỳ thị ôh. Ƀiădah mâo pô mkăn ôh ayŏng amai adei. Ƀu čiăng ủng hộ ôh anăk Đêga drei. Lĕ ủng hộ Yuăn. Lĕ ủng hộ kơ pô mkăn. Čang kă grat ti mra. Čang kơ drưh. Ang ƀiă. Ƀiădah sĭ hĕ Yuăn pia bán rẻ, Yuăn pia bán rẻ kơ ñu pia giá trị kơ dân bản sắc dân tộc. Giá trị ñu pia dân tộc Tây Nguyên, giá trị dân tộc bản địa drei. Si ngă ñu ngă ñu mă bruă kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ñu ƀu thâo ôh hlăm chứng minh ñu nhân dân ñu. Leh anăn căn cước ñu si ngă Đê hĕ, dân tộc Kinh hĕ, dân tộc Ê Đê. Dân tộc Ê Đê ñu kbiă hriê dŭm mơ̆, tui si kâo blŭ mbĭt hăm Khua Mŭt ñu čih 1200, tức là 1200 thŭn êgao leh. Mơ̆ng 1200 thŭn. Anai hĭn dŭm 2024 leh. Êlâo kơ anăn leh. Ƀiădah anai hĭn arăng čang yap drei msĕ si dân tộc bản địa, brei kơnuk kơna ký, ƀiădah drei ƀu mŭt ôh, drei ƀu hlue ôh, drei ƀu čang ôh, drei ƀu ủng hộ ôh, drei ƀu nao ôh, ƀiădah drei nao tơ̆ng mkăn. Drei ñu pia anăn bán rẻ hĕ kơ tơlơi ñu pia msĕ si Êsau dua ñu Yakôb. Bán ñu pia anăn, sĭ dŏ ñu pia anăn quyền trưởng nam anăn, ayŏng khua. Snăn ayŏng adei. Ih čang kơ khua, čang kơ mua, ih ngă wĕ khua mua Đêga drei. Ih kơ gir wĕ hăng jih jang phung mă bruă kơ Đêga drei. Ih đăm hưp ôh kơ grat kơ mra, ih đăm hưp ôh khua kơ lăn anai, khua kơ čar dih. Arăng čang kơ ih dưm grat kơ mra, arăng čang ih khua kơ anăk Đêga, ƀu djŏ khua kơ Yuăn. Djŏ khua kơ pô anai, khua kơ pô dih ôh. Ih ngă snăn msĕ si, msĕ anăk Đêga drei ngă khua kơ Yuăn. Msĕ ñu jing ñu ủng hộ ñu pia anăn Yuăn, thành viên Yuăn, dân số kơ Yuăn, leh anăn bán rẻ Yuăn pia anăn tơlơi kơ tiếng tăm anăk Đêga drei. Sa hrơi adih si ñu jing, arăng xem xét lý lịch ih. Tây Nguyên ñu Tây Nguyên. Champa ñu Champa. Khmer Krom ñu Khmer Krom. Leh anăn Việt Nam Cộng Hòa ñu Việt Nam Cộng Hòa. Việt Nam Cộng sản ñu Việt Nam Cộng sản. Pơ ta anăk Đêga drei lĕ mŭt hĕ Cộng sản Việt Nam. Ngă khua kơ Cộng sản Việt Nam. Ngă khua kơ Cộng sản ñu pia anăn phung Việt Nam Cộng Hòa. Ngă khua kơ Khmer Krom. Lĕ ngă khua kơ Champa. Pơ anăk Đêga drei si ngă, ih thâo ih anăk Đêga hĕ, lĕ yơh ƀu anăk Đêga ôh. Đê mơ̆ pia anăk drĕč čăm păn kơ trăn čăm ƀai, rơnŭk đưm đă ră hlâo ñu mthê, anai ñu mthê. Djŏ dŭn mơ̆ng anai ai mơ̆ng dih ôh. Anăn tơ brei ih thâo, ih pô jing anăk Đêga. Yuăn pia dân tộc Ê Đê. Gŏk ñu Ƀuôn Ma Thuột, djŏ gŏk ñu ti Hà Nội dih ôh. Djŏ gŏk ñu ti Khmer Krom ôh. Djŏ gŏk ñu ti Champa ôh. Gŏk ñu ti Amĭ Dơr Lam, ama Dơr Sôk, anŏ kiăng weng drei ti ala Dak Lak. Snăn jih jang drei, drei brei drei thâo. Snăn kâo čang hưn dah, čang lač anei, čang brei jih jang drei bình luận ti anăn hŏ, ayŏng amai adei hŏ. Si ngă drei hă? Anak Đê hă, mơdah anak Yuăn? Boh krăk ƀâo ñu dưi jing mơ̆ hă boh mĭt, ñu dưi jing mơ̆ boh suai, ñu dưi jing mơ̆ boh ƀơ hă? Boh kơƀâo gơ̆ lĕ boh kơƀâo gơ̆, boh mĭt gơ̆ boh mĭt gơ̆, boh tơnăt gơ̆ boh tơnăt gơ̆, boh tơhung boh tơhung gơ̆, mơ̆ djơ̆ ôh boh krăk, boh kơƀâo jing boh tơhung, boh kơƀâo jing boh mĭt, mơ̆ djơ̆ ôh ayŏng amai adei. Hră ih thâo, mơar ih thâo tŭ. Hlăm jih jang klei anăn mơ̆ djơ̆ ôh. Kâo pô Ama Sơn. Ih mơ̆ mă, kâo pô Ama Sơn. Khă kâo dôk mô̆ mkăn, mô̆ anak mô̆ čô hĕ, arăng iâu kâo Ama Sơn mơh. Kâo alur ih mĭn. Khă kâo nao ti čar Mi, čar Prăng, nik tĭm tŭ tĭm lan, kâo Ama Sơn mơh, ih mĭn mơh, arul mơh ayŏng amai adei. Mơ̆ djơ̆ ôh. Arul ñu jing hĕ djuê kpă, jing hĕ djuê nê, jing hĕ djuê kơƀur, mơ̆ djơ̆ ôh. Ama Sơn, djơ̆ ôh nao čar Mi, nao čar Prăng, đĭ kơm tŭ kơm lan dih, iâu ama mkăn, ăt Ama Sơn mơh. Kâo pô Ama Sơn. Ama Sơn anăn, klei phiăn anak Đêga drei, iâu ama. Anăn ñu, leh anăn, lĕ ñu dôk mô̆ anak, mô̆ anak, arăng iâu ama. Snăn jih jang brei ih thâo, kâo pô Ama Sơn. Snăn ih pô ih jing, ih brei ih thâo, ih hlei ih jing, ih jing anak Đêga. Ih djŏ kơ hmei krŏm ôh, ih djŏ kơ phung Cộng sản Việt Nam ôh, Hà Nội ôh. Ih djŏ phung Champa ôh. Hŏ, kâo lač ih thâo ayŏng adei hŏ. Dôk ti čar Việt Nam ih đăm ngă ôh. Ngă khua, ngă mua, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ih tơm juă ngă sat anak Đêga drei. Ih jing ih anak Đê. Hră chứng minh ih. Hră hộ khẩu ih. Hră căn cước ih. Hră kơwek teh ih. Hră bảo hiểm ih. Leh anăn tài khoản ih. Djuê Êđê. Dân tộc Êđê. Bloh kâo lač dân tộc Êđê, boh plei Dua Sar, dleh mơ̆ bloh. Ih thâo ih anak Đê, kâo anak Đê, đăm lač ôh, ih mă lui hĕ suă ih anak Đê ih anăn. Ih čang nao dân tộc Kinh, ih čang nao dân tộc Khmer Krom, ih nao čang dân tộc ñu pia anăn Champa, anăn ƀu djơ̆ ôh yơh. Ơ ayŏng adei, ih čang hil kâo tŭ, ih čang kăm thu kâo tŭ. Kâo mơ̆ tŭ ư ôh, klei anak Đêga drei mă bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Lui wơr bĭt hĕ drei anak Đêga drei, drei anak Đê drei, amĭ dơr mkiêng drei, ƀă ba drei, drei anak Đê yơh. Mơ̆ djŏ drei Yuăn ôh, mơ̆ djŏ drei Hà Nội ôh, hŏ, msĕ si Y Thông anăn. Ñu lač Yuăn mơ̆ mâo kỳ thị ôh, kâo Đê yơh anei. Hơjăn ih đôč, arăng pŭ ih, arăng yŏng ih mă bruă thứ trưởng, arăng čăm djai brei ih pô mdjai, arăng yua ih msĕ si công cụ Yuăn pia čang brei mdjai anak Đêga tar ƀar lăn ala, ti ala dăp ngư Việt Nam anăn. Ih thâo ih pô. Djuê ih pô. Ama ih Ksơr. Ama Hiêk, anăn ih kơ anei Y Thông. Y Thông. Ama Thuy. Ih mơ̆ djŏ Yuăn ôh hŏ. Ih dlăng hŏ, ih djŏ Yuăn ôh. Ih dlăng wĕ anak ih djŏ djuê Yuăn ôh hŏ. Anak ih djuê amĭ ñu, leh anăn djuê Đê drei. Snăn brei ih hdơr. Ih đăm ôh, ih mă bruă kơnuk kơna Cộng sản. Ih anak Đê mă bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ủng hộ kơnuk kơna Cộng sản. Leh anăn ih mưč să anak Đêga drei, ih sĭ. Msĕ si hlăm hră klei đăo ñu lač anăn bán rẻ, ñu wăk lĕ bán trưởng nam anăn. Sĭ hĕ klei. Mông anei arăng đấu tranh. Ti hruê 27 anei tơnap anei, srăng arăng iâu phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, bi sĭt kơ klei hruê 11 mlan 6, bi sĭt kơ klei ñu pia dân tộc bản địa. Brei phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ký công nhận dân tộc bản địa. Tơdah dân tộc bản địa drei jing kơnuk kơna ký leh, ti anôk ih nao lŏ. Ih anak Đê Ƀuôn Ma Thuột, ih anak Đê Dak Lak, arăng brei mơ̆ ih wĭt miền Bắc hă? Arăng brei mơ̆ ih dôk hlăm čar Khmer Krom hă? Drei brei mơ̆ ih dôk hlăm čar Champa, Champa ñu mơ̆ Champa ñu. Người Cham, người Cham ñu mơ̆ thê, người Kinh ñu mơ̆ thê, người Đêga ñu mơ̆ thê, dân tộc Cham, dân tộc Khmer Krom, dân tộc Kinh, dân tộc Ê Đê, dân tộc Gia Rai, dân tộc Mnông, ơ mă. Kâo dân tộc Ê Đê. Mă ngă hră mơar kâo dân tộc Kinh, djơ̆ mơ̆ hă? Boh kơƀâo jing boh mơnăt, djơ̆ mơ̆ hă? Boh ƀơ jing djơ̆ mơ̆ hă? Mơ̆ djơ̆ ôh. Snăn kâo bơni lač jăk ih lu. Mông čih laih, kâo brơi ih pô čih hlăm bình luận. Tơnăn hlăm čih jang ayŏng amai adơi. Kơ anai, ƀơi anai. Tăm pơplih ih hiăp kơ anai. Pơplih lah kâo ih lah. Anai, anai ai lah. Tŏk Ê Đê pơplih ta sar. Ơ, thâo ôh anai.